Bonsoir. Ce soir, c'est Mamé qui raconte. Une histoire de poursuite. Blanche, la petite voiture de police, brille sous la lune dans la nuit noire. Ses phares éteints, elle sommeille au coin d'une rue. Tout va bien dans la ville. Les habitants dorment tranquilles. Soudain, bip, le téléphone sonne à côté du volant. Le moteur de Blanche se met à ronfler. Vroom, vroom. Ici la police, je peux vous aider? Un voleur est entré chez mes voisins. Venez vite, madame la police. J'habite boulevard des Marronniers. Alerte un vieux monsieur. Tilt, les phares de Blanche s'allument. Ne vous inquiétez pas, c'est comme si j'étais déjà là. À toute allure, Blanche fonce à travers les rues désertes. Pimpon, pimpon. Au stop, au feu rouge, elle branche sa sirène et passe sans ralentir. En arrivant boulevard des Marronniers, elle voit le cambrioleur sortir de l'immeuble avec un sac sur l'épaule. Elle monte dardard dans une camionnette noire et démarre dans la nuit. Blanche accélère derrière lui. Vroom! Le voleur a pris un sens interdit. Pimpon, pimpon. Blanche branche aussitôt sa sirène, en pensant pourvu que je ne réveille pas les petits-enfants. Mais heureusement qu'elle a hurlé. Une autre voiture qui arrivait en face a juste le temps de monter sur un trottoir pour ne pas se faire rentrer dedans par la camionnette noire. À la sortie de la ville, voilà un passage à niveau. Les barrières sont fermées, un train va passer. Le voleur est bloqué. Quittant sa camionnette, il se glisse sous les barrières. Tout, tout, le train arrive à grand fracas. Le voleur s'accroche à la portière d'un wagon. Ha ha ha! Il rit sous son bandeau noir. Il croit avoir échappé à sa poursuivante. Mais Blanche ne se décourage pas. Sur la route qui longe les rails, elle fait la course avec le train. Pimpon, pimpon. D'un coup de sirène, la voiture de police commande à la locomotive de ralentir. Celle-ci obéit. Dans un grand crissement, elle freine de toutes ses roues. Le voleur fait la grimace et saute dans la nuit noire au milieu d'un champ où dorment des chevaux. Cataclope, cataclope. Le voleur a enfourné un cheval et galope vers la forêt. Au revoir la police, j'ai été plus malin que toi. Au milieu du champ, Blanche s'est arrêtée. Son moteur tout saute. Elle reprend son souffle. Puis, avec son antenne, elle renifle l'air de la nuit. Le voleur est parti dans cette direction. Blanche suit la piste doucement. Plus de vroom vroom, plus de pimpon. Elle roule en silence, ses phares éteints, ses rétroviseurs grands ouverts pour écouter les bruits de la forêt. Au cœur du bois, Blanche arrive à une maison abandonnée. Par la fenêtre, elle aperçoit les coffres remplis d'or et de bijoux. C'est le repère du voleur. La voiture de police entend soudain un ronflement. Entre deux coffres, le voleur, fatigué, s'est endormi. Un sourire de victoire se dessine sur le pare-choc de Blanche. Elle ouvre la vitre de son toit et fait tournoyer son lasso. Hop! Le voleur est ligoté et ne peut plus bouger. Blanche tire la corde à elle et allonge son prisonnier sur la banquette arrière. Vous pouvez vous rendormir jusqu'au commissariat, monsieur le voleur. Et la petite voiture de police repart vers la ville en sifflotant. Elle a rempli sa mission. Demain, les habitants cambriolés retrouveront tous leurs trésors volés. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.